ANFFELA sei hasoru dezafiu ligasaun ho labarik sira ne'ebé abandonadu, liuliu oinsá atu trata labarik sira-nia sertidaun iha notariadu ne'ebé daudaun ne'e liuhusi online. Kestaun ne'e hato'o husi Diretora Ezekutiva ANFFELA, Marcelina Amaral, liuhusi nia intervensaun bainhira halo enkontru ho rede referál sira iha Caicoli, Tersa ne'e. Diretora dehan organizasaun asisténsia legál ba feto no labarik sei hasoru dezafiu liga ba labarik sira ne'ebé inan-aman abandona, atu trata de'it sertidaun RDTL liuhusi sistema online ne'e difikulta tebes sira. Kazu abandona menór, ka ezersísiu podér paternál no alimentasaun ba menór, difisil iha trata sertidaun sira. Liuliu mekanizmu notariadu ne'ebé mak agora asesu online, ajendamentu ne'e, ne'e difikulta liután, Janeiru ema prosesu ba ajenda ne'e, ema marka ba fulan Jullu, Agostu, Outubru, depois to'o tiha ona, para dia fila fali tinan oin, entaun ema la iha ona esperansa atu ba trata ida, ajendamentu atu trata de'it sertidaun labarik nian. Diretora hatutan difikuldade aat liután mak inan ne'ebé mane la iha responsabilidade no labarik rasik la hatene nia aman nia naran kompletu, entaun Ministériu Justisa atu ajuda mós difisil. Nune'e mós Diretora Fokupers, Domingas Afonso Amaral hatutan, liga ho sertidaun RDTL, sei hasoru difikuldade mak durante ne'e tau de'it óbitu. Maibé iha esperiénsia kazu balun ne'ebé Fokupers akompaña, kliente ou vítima rasik husu atu la tau aman nia naran, maibé tau de'it deskoñesidu. Nune'e mós Inspetora Xefe Defensoria Públika, Márcia Sarmento hateten, Defensoria Públiku nafatin buka meius ba vítima sira, liuliu inan no labarik sira ne'ebé la iha sertidaun. Nia dehan wainhira vítima sira la iha sertidaun, Ministériu Públiku normalmente rejeita, dehan ba trata ida-ne'e no ida-ne'ebá. Entaun Defensoria Públika akompaña feto no labarik sira halo koordenasaun ho rejistu notariadu. Normalmente koordena ho di'ak, ikus sira prodús sertidaun ho lalais. Emerenciana Pinto, STL News.